väljas pime on kui unes. Külmas kange on ta selg, juhus pitsitata nälg. Eemal paistab tules ära, tunned koha kohe ära. Koputab ja astub sisse, pere rahvas pakub susse. Ei ma ole päkavik, sinna aeg on veel pikk. Martu küll on raha õnne, tallu toobri kalja õnne. Lautadesse karja õnne, põldudele vilja õnne, püredele lase õnne. Siis kui Mart on külas käin, paha tuju ära läin. Mart on viisakas ja vaga, ära temaga saab raga. Nüüd me küsime vanasõnu, mida tähendab vanasõna. Sügis ütleb, mul on seitse sõõmalauda.